Dai ni na kabu gara shiga gaw, Mahte a laika daw kaba 10, daw kaji 34 kaw nna, daw kaba 11, daw kaji 1 htum hta na rai nga ai. Kadai mung ngai hpe tsawra ai hta, kanu kawa hpe grau nna tsawra ai wa gaw, ngai hte n ging n dan nga ai. Ngai hpe tsawra ai hta, shi shadang sha hpe grau nna tsawra ai wa mung, ngai hte n ging n dan nga ai. Tinang a wudang hpai let, nye a hpang e n hkan ai wa gaw, ngai hte n ging n dan nga ai. Tinang a asak hpe lahpawt ai wa gaw, asak sum na ra ai. Nye a jaw e tinang a asak jasum ai wa chyawm gaw, asak nnan lu la na rai nga ai. Nanhte hpe hkap hkalum la ai wa gaw, ngai hpe mung hkap hkalum la ai. Ngai hpe hkap hkalum la ai wa mung, ngai hpe shangun dat ai wa hpe hkap hkalum la ai rai nga ai. Myihtoi a myi man hpe tau nna, myihtoi hpe hkap hkalum la ai wa gaw, myihtoi a shabrai lu la na ru ai. Dinghpring ai wa a myi man hpe tau nna, dinghpring ai wa hpe hkap hkalum la ai wa gaw, dinghpring ai wa a shabrai lu la na rai nu ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, kanu kawa ni gaw, tinang a kashu kasha ni hpe grai tsawra manu shadan nga ai majaw, yak hkak jam jau hkrum sha na amu magam ni hpe galaw shangun na n rai nga ai. Kashu kasha ni nga mu nga mai, ngwipyaw simsa kabu gara lu na matu, shanhte galoi mung ra sharawng nga ga ai re. Yesu Hkristu a hpang hkan nang ai ngu ai gaw, tinang a pyaw hpa lam, nga mu nga mai lam ni hpe tawn kau da nna, shinggyim masha yawng a matu sak jaw ap nawng daw jau ai lam rai nga ai re. Chyum mungga hta Yesu Hkristu tsun wu ai gaw, jahkyawn ni a lapran hta sagu kasha zawn ngai nanhte hpe dat dat na we ai, ngu da wu ai. Sasana magam lam hta yak hkak jam jau hkrum na lam gaw teng sha rai nga ai lam hpe Yesu Hkristu gaw tsun shadum da nu ai re. Dai re ai majaw, dai ni na kabu gara shiga hta ngai hpe tsawra ai hta, kanu kawa ni hpe grau nna tsawra ai wa gaw, ngai hte n ging n dan nga ai. Tinang a wudang hpai let, nye a hpang e n hkan ai wa gaw, ngai hte n ging dan nga ai, nga nna Yesu tsun da nu ai re nga ai. Dai ni na anhte a prat hta e, sasana magam gun ai ngu ai lam hta, yak hkak jam jau ai lam ni law ai majaw, n mut dan na shara law law nga ai rai timung, n mut dan na masha n law ai zawn rai nga ai hpe mu mada nga ga ai re. Yesu Hkristu a hpang hkan nang na matu yak la nga ga ai hpe asan sha mu lu nga ga ai re. Dai re ai majaw, sasana amu magam gun hpai ai ni, Yesu Hkristu myit ra ai lam hta shakut shaja ap nawng daw jau lu u ga matu hte, sasana magam gun hpai ai ni law htam wa lu na matu, akyu hpyi karum ya nga ga law. Yawng hpe Karai Wa shaman ya u ga.